Spisil te bin ay ja' spasoj te Kajwaltike. Spisil te bin aye. Pero ma ja'uk te bin aye. Ja' spasojotik te Kajwaltike. Te chambalametike ja' spasoj te Kajwaltike. Te chanetik te ya xti'awanike ja' spasoj Kajwaltik. Ja' spasoj Kajwaltik euk te xoch'. Te ya bay vuelta ka xi' te xoch'e. Pero te xoch'e ma ba yu'un la ja' pastaj yu'un te ya xiwtesate. Ja'at ya xiwat como mayuk sch'uunjel awo'tan lek. Spisil te chambalametike ja' spasoj te Kajwaltike. Pero ma ja'uk nax mine. Salmos 139:16 ya yal te ya. Te Diose ja' la schajpanat, ja' la spasat k'alal ma to chikanat ta ilel a. Te Diose la sna'batix aba. K'alal ma to x-ayinat te Diose la sna'batix aba te Kajwaltike. K'alal ayinat te ayat te Kajwaltike. Y sna'oj Dios jayeb tiempo ya xkuxajat. Ma me xakuy ma sna'oj te Kajwaltike. Teme ay bilts'uj awok k'alal ata accidente, sna'oj me te Kajwaltike, ma me xakuy ma sna'oj. Orita ini lek ayon, mayukon ta chamel. Pues sna'ojix Dios stukel te bin ora ya stsakon chamel yan vuelta, sna'ojix Dios. Mayuk ma sna'oj te bin ora ya stsakon chamel, sna'ojix spisil Dios kawa'iche. Ja' yu'un te salmista la yal i: K'alal k'otix ta yo'tan spisil te ja' yu'un te Diose, k'otix ta yo'tan te ja' Dios stsakoj skuxlejal te ants winiketike, ja' yu'un la yal i: La'ik, la jk'ayojtaytik Jehová sok yutsil ko'tantik. Ak'a jk'ayojtaytik sok yutsil ko'tantik te muk'ul ton yu'un te jkoleltike. Cantemos con júbilo a la roca de nuestra salvación. Bin a te júbilo? Yutsil ko'tantik, pero ma ja'uk nax. Sok yutsil awo'tan, sok awip, sok awo'tan, sok ach'ulel, ka k'ayojtay te Kajwaltike, cantar a Dios con todo el corazón, con la mente, con la fuerza y con el alma. Chanebtik ka k'ayojtay te Kajwaltik, k'ayojtay Kajwaltik, spisil awip, sok spisil apensar, spisil awo'tan sok spisil ach'ulel ka k'ayojtay te Kajwaltike. Pero ja' nax ya spas te mach'a k'otix ta yo'tan. Mach'a k'otix yo'tan te ja' te Kajwaltik ya spas mandare. Teme k'ot ta awo'tan te ja'ix te Kajwaltik ya spas mandare, entonces ya xju' xk'ayojinatix sok spisil awo'tan, como k'otix ta awo'tan bit'il ay te Kajwaltik Cristo Jesús, te k'ax muk' te Kajwaltike. Ja' yu'un, hermanos, amigos, te jayeb ayex ta banti ya'iyel ini. Ja' me xa smuk'ulen awo'tan te Kajwaltik banti ayexe. Ja' yu'un yal te salmistae: La jk'ayojtaytik sok yutsil ko'tantik, k'ayojtaytik Kajwaltik spisil ko'tantik, melel jna'ojtik te Diose, k'ax muk' te Diose. Pero bin yu'un te ya jk'ayojtaytike. Ta banti Salmos 95:3. Como te Jehová ja' muk'ul Dios te Jehová. Te Dios ku'untike k'ax muk' te Diose, hermanos y amigos. Yiloj spisil te jkuxlejaltike, sna'oj banti ayat, aunque ja'at ka nak' aba kawal, ma xju' ka nak' aba. La yal te salmistae: ¿Banti ya xju' ya xnamijon ta atojol? Xchi te salmistae. Mayuk banti xju' ya xnamijat. Xbajat ta jejch mar, te ayat te Kajwaltike. Ya xbajat ta yan lugar, te ayat te Kajwaltike. Ya xbajat ta Estados Unidos, te ayat te Kajwaltike. Chikan banti yak ak'an ya xbajat, te ayat te Kajwaltike, mayuk banti xju' ka nak' aba ta stojol te Kajwaltike. Es que hermano, ja' te religiosa, te religionetike ya smakbotik jsitik, hermanos. Jich la spas te apóstol Pablo k'alal te k'ot ta stojol te Atenas, Grecia. K'alal banti k'ot ta stojol te Greciaetike, ta banti Hechos 17:22. Hechos 17:22, ya kiltik bal tey a. Libro de Hechos 17:22. Te Pabloe la yil te bit'il kuxlejal te romanoetike. Hechos 17:22. La yal te Pabloe. Ja' yu'un te Pablo la stejk'an sba ta yolil te Areópago. Te Areópago ja' jun lugar banti sob sbaik te griegoetike, banti snopik te k'opetike, snopik pensaril te griegoetike. Jich la yal te Pablo: Winiketik yu'un te Atenas, ya jkil te bayel bintik ach'uunejik, xchi te Pablo. Religiosoetik. Como te k'alal k'axon bael ta yilel banti ya xyich' ch'uunel te diosetik awu'unike, la jta jujun skajtajib te ta chik'el majtanil te banti jich ts'ibabil: Te Dios ma na'biluk sba, te xchie. Te bin yak ach'uunike te ma xana'beik sbae, ja' te ya jkalbe sk'oblalel, xchi te Pabloe. Como te griegoetike te Atenas, Grecia, ta Atenas, Grecia, ta yorail bayel bin sch'uunik, jich bit'il jo'otike. Te Méxicoe ja' jun país muy religioso. Ya sch'uunik ta San Pedro, San Pablo, San Jacinto, San Judas, Santa Marta, San Gabriel, spisil ya sch'uunik, jich me te griegoetike. Ja' nax mayuk San Samuel, mayuk stukel. Mayuk San Samuel, mayuk. Porque ma ba lek ta a'yel te San Samuel, xchi, ma lek, mayuk San Samuel. Pero ja' ya ini, pero ay la pasbil skajtajib yu'unik te Dios, te Dios te ma na'biluk sba, ja' te xchie. Jich te Méxicoeke, te jo'otike, ay me ku'untike te Dios te ma na'biluk sbae. Ma mero jna'betik sba me Dios jch'uunejtike, bayel religión, pero teb nax te mach'a sna'be sba ta lek te Diose, ma ba na'bil sba te Dios ta banti jlumaltike. Bayel mach'a xbajt ta templo, pero ma sna'be sba te Diose. Ma na'bil sba Dios, hermanos y amigos. Ilawil che. Bayel vuelta te ya xbot ta jun culto, ya yalik te mach'a spas dirigire. Hermanos, xchiik me, ay me awa'iy. Ma me ya jtselay, tan awa'iy. Ja' me invitado de honor te Diose, xchiik la. Ja' la invitado te Diose. Pero bit'il ka pas invitar Dios si ja' yu'un che te ban ayotike ma xu' ta pas invitar te Diose, si te Diose li'nix ay a. Jo'otik te invitadootike, skaj te ma jna'betik sba te Dios, hermanos. O jbajtik. Ay ya yalik yan te k'ope. Ka'betik bienvenida te Diose, xchi. Hermanos, ta lek ya'iyel, pero bit'il ka awa'be bienvenida te Diose si li' ay che. Te Diose ja' yu'un te ban ayotik ay yu'un ma xu' ka awa'be bienvenida ni ka pas invitar, ja' nax ka awich' ta muk' ka pas adorar, porque yu'un spisil mayuk ni jun lugar te banti mayuk te Diose. Ja' yu'un te romanoetike, casi te griegoetike, te ateniense winiketike, Atenas winiketike, casi jich snopojibal bit'il jo'otik ya'iyel leki. Ya skuyik te Diose ya x-och ta banti jun templo. Ya bal ana'. Te Diose ma x-och ta banti jun templo. Ma x-och ta jun templo. Te Diose ay ta banti witsiltik, ay ta banti mar, ay ta banti ta spisil balumilal, mayuk ni 1 milímetro banti mayuk te Diose. Como k'ax muk' te Dios, ay awa'y bin yal ta banti Hechos 17:24. Te Dios la spas te balumilal sok spisil bintik ay tey a. Te ja' yajwal te ch'ulchan sok balumilal. Ma ba ya xnajin ta temploetik pasbilik ta sk'ab winiketik. Ma ba ya xnajin ta banti jun templo pasbil ta sk'ab winiketik te Diose, si k'ax muk' kawa'iy che. Ja' te templo kawale, te iglesia banti xbate ta temploe. Aunque k'ax muk' kawil te ja'ate, como tuta te ja'ate, ay yu'un k'ax muk' kawil, pero te xmoat ta jun avione, ni chikanuk ta toyol ta temploe. Bit'il k'an ochuk a te Dios ta banti atemploe si k'ax muk' te Diose, ja' la spas te ch'ulchan sok balumilale, y ya jpasbetik stemplo te Diose, ma'uk. Ja' templo ja'at te ja'ate te x-ayin Dios tey a, pero ja' ini ya xk'ot ta awo'tan, ma me xbajat, ya me kawa'iy, porque teme la kechan jilile, ma ba claro xjil ta awo'tan. Te Diose ma x-och ta banti jun templo k'ax muk' te Diose. Ay awa'iy ini. Sok ma smajanbey sk'ab winiketik. Como mayuk bin ya spasot falta yu'un stukel. Como ja'nix te ya ya'be skuxlejal ants winiketik sok te ya ya'be yich'ik ik' sok spisil bintik ya xtuun yu'unike, xchi te sk'op te Kajwaltike. Ay awa'iy, hermanos, amigos. Teme kawich' ta muk' te Diose, lek Dios. Te ma kawich' ta muk' te Diose, sigue siendo Dios. Ma jch'uun Dios, manchuk, sigue siendo Dios. Teme xk'ayojinate, sigue siendo Dios. Ma xk'ayojinat, sigue siendo Dios. Mayuk bin ora te Diose, mayuk bin ora ya xpejk'aj sk'oblal, ni ya xtoy sk'oblal. Dios es Dios. Yo soy el que soy, dijo el Señor. Yalbonik jun vuelta, hermano, bin ma kapas defender te Diose. Jo'on la kapas defender Dios. Ay, pobrecito. Bit'il ya xju' ya jpas defender te Diose. Ma xju' ya jpas defender te Diose, si k'ax muk' jo'on k'ax xujt'. Bit'il ya jpas defender, ma xju' ku'un. Ja' ya spason defender te Diose, ja' ya skoltayon te Diose. Ma ba jo'on ya jkoltay Dios, ja' ya skoltayon te Diose. Ay yal yan vuelta ya jkoltay ta a'tel te Kajwaltike, ma ba ya jkoltay ta a'tel te Kajwaltike. Ma ba ya smajanbey sk'ab winiketik. Como mayuk bin ya spasot falta yu'un stukel. Ja' ya ya'be skuxlejal spisil te bin aye. Te chambalametike, te lukume, te yol, te bacteria, te virus, te mutetik, te kuxajtike, te te'etike, ja' la ya'be skuxlejal te Diose, ja' Dios ya ya'be skuxlejal, ja' poder de Dios abi. Ja' yu'un te ja'ate, teme la ach'uun te Kajwaltike, ja' la ya'bat akuxlejal te Kajwaltike. Ja' yu'un ya x-a'tej ta awo'tane, ta a'tel, ta awo'tane, ta a'tel. Desde que ayinat, ma to x-ayinat a, ayix ta a'tel ta awo'tan, ay ta a'tel ta awo'tan, ta a'tel, ta a'tel. Teme kechat ta a'tel ts'inuke, ya xchamat. Sigue ta a'tel ta awo'tane, latido por latido. Ta a'tel ta awo'tane. Poder de Dios. Yu'el Dios. Chambalametik, chayetik, mutetik. Ja' spasoj te Kajwaltike. Pero te Kajwaltike ma x-och ta banti jun muk'ul templo. Pero ya x-och ta banti awo'tan. Ja' yu'un ts'ibaya teye, por fe kats'ibay. Sea ta español o tseltal, xu' ats'ibay. Mi Dios es grande, coma, no tengo temor. Te Kajwale k'ax muk', te Kajwale ja' yu'un mayuk bi ya jxi'. Te salmista ta Salmo 23:4. Aunque ya xk'axon ta yaxinal te lajele, mayuk bin ya jxi'. Melel la jokinejon. Te anabate sok te agarrabatoe ya yak'bonik smuk'ul ko'tan. Aunque k'ax peligro ban ayon, aunque xi'beltik sba, contento ya xbeenon te a. ¿Bi yu'un? ¿Por qué? Porque tengo un Dios grande. K'ax muk' te Dios ku'une. Ayon chikan banti ayon, chikan ban ya xbeenon, ay smuk'ul ko'tan porque k'ax muk' te Kajwale. Mayuk bin xutuk ya jxi'. Ja' me ya smuk'ulin awo'tan te Kajwaltike. Como te Kajwaltike k'ax muk'. Ay yan to vuelta.